wiele osób w związku z tym, że ja rozpracował 30 lat temu kropli, świeczenie, rozpracował specjalnie dla tego, żeby naprawiać wzrok i patrzeć i w 60, 70, 80 lat na 100%, no to te kropli działają. Ale якщо вони не делают, и человек уживает coś, и wzrok pogarszается, to означает, że jest problem. I problem więcej to już niewiele w samym wzroku. Więcej to problem z układem nerwowym. Może jakiś problem związany z mózgiem. Takie zwykłe problemy, wzrok. On był niedobry, a jeszcze pogarszается. Pogarszenie wzroku to mocny taki sygnał dla tego, żeby zwrócić uwagę na swoje zdrowie.